Un alamala sabi taki wan plan, wan herstelplan mus kon. A switi fu sabi taki disi a no fu tego. Un kan lekti en gi unsrefi. Yu sabi fa yu kan du dati? Fu yepi makandra. Hori doro, makandra wi kan du en. Fa yonguwan kan yepi fu meki moni kon ini a kondre èn san a folku e aksi fu granlanti? Ala disi nanga moro na ini yu tv programa Seti wi kondre bun. Bun furu leisi wi e yere politikiman e taki den yonguwan na a konten fu wi tamara. A aksi na efu yonguwan gridi fu go sidon a tapu politiki sturu. Efu arki Shermaine Pansa di na yonguwan ambasadoro fu den SDG, SDG na 17 sani di grontapu orga VN poti kon na wan di mu psa fosi a yari 2030, dan a no de so. Owktu Sranan tai ensrefi na den SDG disi. Shermaine Pansa. Efu un luku na den SDG, dan wi e si taki a prenspari wan na libisma. Ma efu un luku fa den SDG e waka, dan yu e si taki na sani di abi ala sani fu du nanga libisma, ma owktu nanga a grontapu tapu san wi e libi. Efu yu luku SDG di 4, dan iniwan sma mus man go na skoro. Sowan fasi dan a di fu SDG 8, dan yepi kan de dape tu, dati na a gro fu yu ekonomia. Bika efu iniwan sma skoro, den kan yepi fu syow wi ekonomia kon na fesi. Efu wi e arki den yonguwan nownow de, dan wi e yere taki den kragi taki wroko no de. So un mus go luku now fa un kan du, fa un kan poti moni fu seti wroko kon gi yonguwan. A no granlanti wan mus sorgu fu dati. Ma owktu den bigibigi bedrijf, business mus du wan sani. San yu kan du fu sorgu taki yonguwan kisi wroko? Ini den ten di didon na mi baka, dan mi si yongu businessma opo den doro bigin e du business. Ma a fasi fa a kondre e go, dan e sanga gaw den ben abi fu tapu den doro fu den business baka. Ma a bun fu skoro den yonguwan fu luku sortu olo de ini a woyo pe den kan feni wan wroko noso bigin nanga wan business. Grontapu e taki nownow de bun furu abra a grun ekonomia, a blaw ekonomia. San de na ini den watra fu yu, suma e ondrosuku dati? Efu a lenga e fadon, suma e kontrola a watra? No wan sma no e du en, ma stuka fu en no de tu. Efu un luku Sranan, un bun ini prani. Te mi go na lagi skoro, mi e wani leri direkt fa mi mus prani, bika unu na wan kondre di blesi nanga a gron di un abi nanga ala den sani pe un kan prani. A agri fu Chaguaramas di de na ini na Kribisi kontren e gi yonguwan nofo okasi taki efu yu na koti wiriman, noso yu e seti wiri kon leki uma, noso yu e du tra sani, dan ini iniwan kondre ini na Kribisi kontren di na memre fu CARICOM, yu kan feni wroko. Na wan okasi di yonguwan abi leki memre fu CARICOM. Ma efu un no prati a info disi, dan no wan sma no sabi tu. Èn disi na wan sani di mi wani du. San un kan du na ini na kontren, na ini na Kribisi kontren leki yonguwan? Den yonguwan fu now kenki, den yonguwan fu now no de leki den yonguwan fu fosi. Den yonguwan fu fosi kande ben feti fu tron ministri, ma den yonguwan fu now sabi fa den mus meki moni. Den yonguwan no e sidon, den bigisma fu wi e denki tak' wi e sidon e luru tak' oto wi kan tron ministri noso den sani dati. Ma den yonguwan fu wi no e sidon. Kon gi leki eksempre, a app pe yu kan bestellen nyan. Ini den yari 1980, den sani dati no ben de. Ma na unu yonguwan seti den sani dati kon, de bezig nanga den sani dati. Wi e denki tra fasi, wi e kenki sani. Un no e tan sidon, ma wi e luku sani tra fasi. So a no taki un no wani go sidon tapu politici sturu nanga den sortu sani dati, ma un e libi en gi den bigiwan, bika unu e denki taki efu un man feni wan fasi fu tyari moni kon ini a kondre wan tra fasi, dan a moro bun leki nyan lanti moni, dan wan tra fasi un e seti sani kon fu tyari moni kon ini a kondre. Efu un bigin e du business, dan efu yu no luku bun, dan kande wi e gi granlanti fu te un o pai a edemoni nanga den sortu sani dati. Dus dan sowan fasi un kan yepi tu fu syow a ekonomia fu Sranan kon na fesi leki yonguwan. Misi Sherman Pansa e taki. Fu di Sranan tai ensrefi na den 17 sani di grontapu orga VN poti fu du, dan toku bun furu sma no abi en makriki ini Sranan. Fa a sani disi de fu si na ini den sma disi aladei libi? Sortu rai den sma disi abi gi granlanti? Den man san e wroko, un kan taki den e firi en moro, moro den hosselman. Yu sabi tok. Den man san e wroko na overheid srefi, yu e kisi a moni nownow de, yu e kisi a moni. Bijvoorbeeld tide na eind van de maand, yu e go teki a moni, fosi yu doro oso, a moni kba. Te yu gwe ini wan wenkri, yu e dede echt ini a film. Echt yu e dede ini a film. Yu sabi tok. Yu leki den hosselman, yu e firi en, un e dede tu. Ma toku tamara te yu kon, efu Gado wani luku yu, yu kan feni wan pikin sani baka. Ma a man san e wroko, a no man kon hossel, dan a moni kba, kba, kba. Ik vind het echt belangrijk dat jullie ondersteunen, maar ondersteunen swaki yere papa yere. Echte ondersteunen swaki. Den man e ondersteunen, den man opo a AOV. Tide, tamara oli go na loktu, ala sani e go na loktu. A 1000 san un e kisi. Te yu go na wenkri a kba. Yu bai yu nyan poti na oso a kba. A sani kon moro gremrig, want ala sani kon diri na wenkri, mi man. Yu no e kon uit. Te yu go ini a supermarkt, dan yu e si taki winsi yu abi 1000, yu abi 2000, yu sabi tok. Yu e si taki fosi denki, a heri moni fu yu gwe. Yu sabi tok, a heri moni fu yu e gwe, yu no man ferstan san e psa. Dus mi e begi a regering, vicepresident nanga president Chan, yu sabi tok, meki a man luku den sma. A sani fu den datra karta srefi mi wani hali en aan. Yu sabi tok, omdati mi e si taki a siki de, COVID de, ma meki den man ondersteun den sma yere. Yu ferstan, meki den man saka datra karta gi den sma, meki den sma man go na datra fu un frei baka. Yu sabi, noso un o dede ini a film. A president, met alle respect, san toki ook tu. Meki den man regel a model, seti a model. Klari a systeem na, ben poti sma e bari na kondre nownow fu angri nanga nyan sani. Dringi no de, watra moni kranga, oli moni tu. Plus stroom. Go denki. A bun man moni smara, want yu no e kon uit. Winsi gi a sma omeni moni, a libi diri. A libi diri, mi man. Nownow de, na di lockdown de. Yu sabi, omdati den sma de beperkt even. Yu sabi tok, un no e go na strati, ma te yu de na oso, yu e geef meer uit tok. Yu mus nyan, yu mus dringi tok. Den bow, den man bow oso gi a volk. Den man mus luku den sma moro ernstig, un e dede ini a kondre. Te un e bai wan sani 10 kolu dya, ini a binnenland na 40 kolu, 50 kolu. Yu sabi tok. 1 liter oli dya na 15 kolu, ini a binnenland na 35. Yu sabi tok, na moro dede un e dede. Seti sani gwe ini a binnenland, ini a binnenland den sma e moro dede. Ya, den man kan bigin e regel bepaalde sani. Leki, ya, alvast. De tweede plaats, a samenleving mus libi vrij. Ala den sportvelden san sungu, den man mus krin baka, poti den veld, matveld, mooi netjes, speeltuinen, crèche gi den pikin, vrij crèche gi den pikin vooral. A crèche mus kon vrij now, nanga ziekenhuis, betaling mus kon vrij now, dati un aksi. Granlanti seti wan vangnet kon èn bun furu moni kren kba. Tide mi e taki nanga Nisha Jekri, di na memre fu Bigi Oso fu Kondre, en na tiri uma fu na komisi disi fu Sosafo na ini Bigi Oso fu Kondre. Wi e aksi misi Jekri san a komisi disi e luku. Te granlanti e poti kon gi Bigi Oso fu Kondre san den wani du, omeni moni den wani poti ini wan lo sani, dan unu de fu luku taki den moni dati e poti trutru gi den sani dati. Owktu te sani e kon na inisei di abi fu du nanga a ministeria fu Mofina Fersi nanga Osotori, dan wi e sidon nanga den ministri luku fa un kan seti sani, nanga owktu wi e suku fu gi den rai nanga taigi den fa wi leki komisi fu a ministeria fu mofu ini a fersi nanga osotori e si den sani. Granlanti e arki wi, ma son leisi den ministri e abi den eigi fasi fa den e si sani. Te a e go abra den basu karta, dan wi leki komisi meki den e yere un sten na ini Bidyosofu Kondre, èn un aksi a ministri tu fu luku wan fasi tak' moro sma kan kisi a basu karta disi. Ma mi mus taki Granlanti e arki, bika a ben kon furu gi a ministri fu mofu ini a fersi nanga osotori en wan, so Granlanti poti wantu ministri kon na wan fu luku a tori fu den basu karta. Ma wi e si taki toku a no e waka. So wan fu den tra sani di un poti kon na tafra gi Granlanti na fu panya a sani na abra den distrikti, sobun desentralisasi. Bika san wi e si nownow de leki komisi na tak' ala sani e psa na ini wi mama foto Paramaribo. Ini den distrikti den sma e teki nen, ala sortu sani, ma den sma dati no man taki efu den sma ini den distrikti o kisi a basu karta. Ala sani e kon dya baka na ini wi mama foto, dan den luku den sani, dan den sani e go na den distrikti baka, a pasi langa tumsi. Meki a sani de baka leki fa a ben de fosi, taki yu ben kan go na wan wijkkantoor fu a ministerie fu mofu ini a fersi nanga osotori, dan den e go luku, kon luku na yu oso fa sani don, dan yu ben kan kisi karta wanten wanten. So un gi rai na Granlanti fu du en baka. Granlanti abi yesi gi a model disi, ma now den mus luku o esi den kan seti en kon taki a kan de so, ma den wani. Bun furu sma e dede a COVID nownow de, Granlanti e kraka den nanga moni fu beri den lobiwan fu den. Èn bun furu sma e aksi fa yu kan kon na a kraka disi fu Granlanti fu yepi yu beri den lobiwan fu yu. Dan mi o leisi puru kon na doro nownow de, so meki mi no meki fowtu fa nanga suma kan kisi a yepi disi fu Granlanti. A sma di e aksi a moni disi fu go beri en lobiwan mu abi 21 yari abra. Yu nanga a sma mus de famiri, wan brudu tei. Wan wrokoman fu lanti kan aksi gi yu, ma tapu a fosi presi na yusrefi mus du en, èn yu mus de Srananman. Yu mus tyari a famiri buku nanga wan kopi fu man sori taki yu na krosbei famiri fu a sma. Yu mus tyari papira kon taki a sma dede, owktu a mus skrifi taki a sma dede fu COVID. Èn son leisi yu no wani wakti so langa fu yere taki yu kisi a kraka fu lanti, a yekeyeke. Ma dan yu mus tyari, efu yu wani kisi a moni baka, yu mus tyari wan papira taki yu leni moni na bangi, noso yu nanga a presi di beri a sma gi yu agri taki yu o pai en pikinpikin, dan yu kan kon nanga a papira dati tu fu kon suku yepi na Granlanti. A aksi disi yu kan du na tapu a ede kantoro fu a ministerie fu mofu ini a fersi nanga osotori. Gi iniwan sma di dede na COVID di kon suku yepi na Granlanti, yu kan kisi 10.000 SRD gi wan sma. Efu yu abi moro sma di dede na ini yu oso fu COVID, kon un taki dri, dan a e kon dri leisi 10.000, na 30.000, bika na 10.000 gi wan sma di dede yu kan kisi leki yepi fu Granlanti. Te yu go suku den kostu baka di yu meki kba, bika yu beri a sma kba, ma now yu e go suku yepi fu kisi yu moni baka, dan Granlanti e sorgu taki a e pai a bangi pe yu leni a moni wanten wanten, noso a presi di beri a sma gi yu a e pai owktu. So yu no e kisi a moni dati a ini yu anu, ma a paiman dati e pai gi yu. Pasensi, pasensi, pasensi. Dati na san Granlanti e aksi unu. Ma fa un e hori pasensi? Mariette Zomer e taigi unu fa en e du en na ini wi lobi kondre Sranan. Mi e kari iniwan sma di lasi howpu kba taki, mi no o taki tamara a o kon bun, ma proberi fu denki tra fasi. Bika bun esi un e bari taki a no o kon bun moro, un o dede. Proberi fu si en tra fasi. Kande yu no e si en, ma libisma e gwenti sani hesi nanga gaw. Un o kragi, un o krei, ma ya, misrefi ben mus du en, suku wan fasi fu tyentyi sani. A no ala ten a e go bun, Dati mi kan taigi, a no ala ten a e go bun. Ma mi abi fu kenki a fasi fa mi e luku sani, èn mi abi tangi tu gi den sma di lontu mi, so a prenspari fu sabi suma lontu yu. Èn nanga makandra dan un kan du en, want efu mi mus taigi yu taki a mi wan e du san mi e du, dan a no tru. Bika mi abi sma lontu mi, so a no mi wan e du en, want efu na mi wan ben mus du en, a no bo go. Ma mi abi den yoisti sma di lontu mi, mi e taki nanga den yoisti sma, èn dan mi e bribi tak' a o kon bun. Granlanti e seti sani kon fu yepi swakiwan na ini wi libi makandra, ma a bisnis, den bisnis ini Sranan mus du en srefi fu sorgu taki den wrokope no drai tapu. So den mus du sani fu hori den ede na watra. Tide wi e go luku na wan wrokope di abi en rutu na ini Italië, Padre Nostro. Den e meki ijs fu Sranan froktu. Wan fu den sani fu bisnis fu hori stan ini a ten disi, na tak' te yu e meki wan sani, dan yu mus abi lobi, yusrefi mus abi lobi gi a sani di yu e meki. Tapu a fasi dati wawan yu o man meki en so bun leki a kan. Owktu na ini yu oso libi leki bisnisman, yu mu wani tyari offerandi. Kande yu no abi noso sabi ala sani ete. Sabi sani na wan, ma san yu no sabi, no frede fu aksi, prenspari tu fu du bisnis ini a ten disi. Sowan fasi yu kan leri fu trawan. Ma owktu a prenspari fu te wan sma e kon aksi yu yepi nanga problema san den abi, taki yu abi wan opo yesi gi den èn yu yepi den tu. We ini a ten disi bun furu sma fu dorosei no e kon, sani e kren ini den wenkri, presi di yu mus yuru owktu e go na loktu. So yu mus luku wan fasi fu survive. Efu yu luku taki den ten srefi e kenki, ibri lockdown e kenki, wi e tyari sani go miti sma now, delivery so bun. Èn wi e meki sma psa kon tu kon teki sani na ini wi wenkri. So leki bisnis sma yu mus hori bun furu sani na ede pe yu kan stotu. So dati ala den sani dati meki un go suku presi tu fu tyari wi ijs go na den sma di wani nyan en. Bika yu e si taki winsi crisis de, toch iniwan sma wani nyan wan switi sani. A weri faya, èn sma abi pikin sensi gi wan pikin pisi ijs fu en kawkaw. A e go. Wi e poti un ice cream na supermarkt, difrenti presi yu kan feni pikin ijs fu unu. Now a momenti doro fu yusrefi du ala sani so furu leki a kan, soso fu kibri moni. Yu man denki nyun sani tu, ya, yu abi wan langa blo fanowdu. Efu yu wani survive ini a ten disi. Fu saka a moni fu meki den sani di wi e meki, dan un go na sma tu di e prani fu luku efu un kan wroko makandra nanga den sma dati di e prani den froktu fu san wi e meki, a ijs fu wi. Bika efu mi bai den froktu disi a woyo noso ini wenkri, a diri tumsi. Gi wi bisnis wrokope a bo bun tu efu unu srefi ben abi a gron fu man prani den froktu fu san wi e meki a ijs. Dan sowan fasi, dan un abi ala sani ini oso. Dan a heri yari yu abi a froktu. Efu a lenten, efu a dreiten, ma heri yari dan yu abi a froktu fu meki a ijs. Ini a ten disi un mus suku fu survive. Èn wan fu den moro bun fasi fu survive na fu pruberi fu meki sani yusrefi. So yu kan meki wan baki fu prani sani fu bambu. Fu meki wan baki fu bambu, yu e bigin poti na fundamenti nanga palulu wiri, a bodem fu a baki so bun. Wiri fu ala sortu bon yu kan poti tu, yu e poti en moi plata a tapu a bodem. Bakadati den wiri di yu hark kaawan, yu e bonk na en tapu. Yu e teki wan saka mest, dan yu trowe na en abra. Bakadati yu e trowe pikin doti na en tapu. San yu denki o psa? Ala den sani dati o moksi tron wan, maar yu prani kba. So yu no abi fu wakti tak' a nyan fu den pransun kon lepi, ma a nyan e bigin lepi, ma yu e prani kba. Mi o meki yu si san e gro na mi, ma na yu, na san yu wani prani na dati o gro. Luku na mi, dan mi abi strungrasi, arabiri wiri fu san den meki te volgens mi tu. Wan tomati dya, wan okro dape, dyindya, Wi o koti a dyindya, un no puru a heri klompu, ma wi o koti a dyindya, dan wi o luku san un kan puru a ini. Luku dya, dyindya ini a bambu baki. Yu o wipi en pikinso, ini sowan kundu gember, yu kan puru 1 kilo, son leisi pikinso moro srefi. A dyindya srefi, a disi kan de fu yusrefi, yu no abi fu go bai en. Kande wan heri wiki langa yu e bori nanga en, yu o gi famiri tu prati. Ma a dyindya pepre, a switi, a tranga èn a krin. Dat was het voor deze week. In de wereld zeggen ze: "Never waste a good crisis." Met andere woorden, verspil ook de mogelijkheden niet die een crisis biedt. Wil je ons een leuk, inspirerend verhaal sturen? Doe dat via Facebook. Ik zeg grantangi en tot de volgende week.